buenos días, bienvenidos. Yo soy el profesor Ismael y soy el profesor de música. Bueno, pues el día de hoy vamos a aprender a relacionar los sonidos y de dónde provienen los sonidos. Es decir, ¿qué fuente sonora produce el sonido? Ustedes saben que hay muchos sonidos en la naturaleza. Hay sonidos de pájaros, hay sonidos de perros, hay sonidos de motores de carros, hay sonidos de la lluvia, relámpagos, y también hay sonidos de instrumentos musicales, que eso es lo que yo voy a darles ahorita. Por ejemplo, vamos a empezar la clase a saludarnos así. El día está empezando, vamos a trabajar, pero antes de hacerlo todo nos vamos a saludar. El día está empezando, vamos a trabajar, pero antes de hacerlo todo nos vamos a saludar. Buenos días, buenos días, buenos días tenga usted. Buenos días tengan todos otra vez. ¿Me ayudan con sus palmas? El día está empezando, vamos a trabajar, pero antes de hacerlo todo nos vamos a saludar. El día está empezando, vamos a trabajar, pero antes de hacerlo todo nos vamos a saludar. Buenos días, venga usted. Buenos días, tengan todos otra vez. Pues ya nos saludamos y vamos a entrar en materia para ver de dónde vienen los sonidos. Ahorita vamos a escuchar algunos sonidos y ustedes me van a decir de qué son, ¿ok? Son sonidos que hay en todos lados y después vamos a saber de dónde provienen. Así que muy atentos para que observemos, para que escuchemos de dónde provienen. ¡Ojo! Oigan, viene el primer sonido. ¿Qué escuchas? Ahora, ¿qué escuchas? Ahora, ¿qué escuchas? ¿Qué escuchas? ¿Qué escuchas? ¿Qué escuchas? Ahora vamos a escuchar la respuesta. Oigan. Lo que escuchabas son unos truenos. El segundo sonido era un pájaro. Este es el sonido de una persona tocando la puerta.
Este es el sonido de un perro ladrando. Ahora escuchas a una patrulla. Y por último, escuchábamos a una persona tosiendo. Espero que te haya gustado este video y recuerda poner atención a tu alrededor para saber qué. Ok, tenemos que poner atención a nuestro alrededor porque hay muchísimos sonidos. Bueno, pues entonces ahora yo les voy a cantar una canción que habla de que yo les voy a tocar sonidos y adivinen qué sonidos son, ¿ok? Pero esta vez yo voy a hacer sonidos de instrumentos musicales. Así que abusados, vamos a localizar de dónde provienen esos sonidos. ¿Ok? ¿Listos? Abusados. Voy a tocar un sonido yo, adivina qué sonido es. Quiero que escuches con atención, adivina qué sonido es. Vamos a ver el primer sonido, ¿ok? ¿Listos? Quiero que escuchen con mucha atención. A ver. ¿Qué sonido es? Los que dijeron silbato están en lo correcto. Perfecto. Vamos con otro sonido. Escuchen. Voy a tocar un sonido yo, adivina qué sonido es. Quiero que pongas mucha atención, adivina qué sonido es. Vamos a ver el segundo sonido. Oigan. ¿Qué sonido es? Tambor. ¡Un tambor! ¡Muy bien! Nuestro invitado en el estudio le atinó. Un tambor, ¿verdad? Perfecto. Vamos con el otro sonido. ¿Listos? ¡Aplaudan! ¡Aplaudimos! Voy a tocar un sonido yo, adivina qué sonido es. Quiero que pongas mucha atención, adivina qué sonido es. Muy bien, vamos a ver el tercer sonido. Espero que les guste. Atentos, va. ¿Adivinaron? ¿De dónde proviene ese sonido? Oigan. Fue una trompeta. Perfecto. Vamos con otro sonido. Escuchamos y aplaudimos. Ayúdenme. Contentos. Quiero que todos tengan esta carita. Carita de felicidad. ¡Listo!
yo. Adivina qué sonido es. Quiero que pongas mucha atención. Adivina qué sonido es. Muy bien, ahora escuchen este sonido. Atentos, va. 1, 2, 3. Los que dijeron pandero, palomita. Es un pandero, fíjense. Perfecto, vamos con el otro sonido. ¡Aplauso! Voy a tocar un sonido yo. Adivina qué sonido es. Quiero que escuches con atención. Adivina qué sonido es. Oigan el sonido de este piano. Todo el mundo lo conoce, es inconfundible el piano. Bueno, vamos con el otro sonido. ¿Me ayudan con las palmas? ¡Listos! ¡Felices! Voy a tocar un sonido yo. Adivina qué sonido es. Quiero que pongas mucha atención. Adivina qué sonido es. Bueno, vamos a ver qué sonido es. Atentos, listos. 1, 2, 3. A ver, ¿le atinaron? Va de nuevo, adivina. Los que dijeron platillos, platillos de batería. Ese es el sonido que producen los platillos. De ahí proviene este sonido. Óigalo. Muy bien, ahí está el sonido de los platillos. Bueno, ahora vamos a adivinar el último sonido. ¿Listos? Acompáñenme con las palmas. Felices. Voy a tocar un sonido yo. Adivina qué sonido es. Quiero que pongas mucha atención. Adivina qué sonido es. Vamos a ver el último sonido que está precioso. Pongan atención. A mí me gusta mucho ese sonido. Oigan, 1, 2 y... ¿Qué sonido fue ese? Una... Sí es, una flauta. Eso es. Bueno, ahorita estuvimos localizando y estuvimos escuchando más bien sonidos y de dónde provienen.
ya escuchamos sonidos de la naturaleza, pero ahorita escuchamos sonidos de la música. ¿Qué les parecieron los sonidos? A mí me gustan mucho los sonidos. ¿Qué sienten al escuchar este sonido? Oigan. ¿Qué sienten? ¿Sienten alegría? ¿Sí? ¿Qué sienten al escuchar este sonido? Escúchenlo. ¿Qué sensación les causó ese sonido de violines? ¿Cómo se sintieron? ¿Contentos? La música nos produce felicidad. Y ahorita estamos relacionando estos sonidos y provienen de un instrumento que se llama violín. Ya identificamos la trompeta, ya identificamos el piano, los platillos y muchos otros sonidos. Yo espero que les guste la clase y nos vemos en otra clase de música. Bye. Adiós.